Ersinngitsumik innarluuteqarneq assigiinngitsutigut atorneqarsinnaavoq, soorlu ADHD, epilepsi imaluunniit skizofreni. Maani studiami pulaartorakka Jakob Johan Mathiassen aamma Aqqalunnguaq Ramsø, tamassi tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Tamassi ersinngitsumik innarluuteqarpusi, tassa skizofreni atugaraarsi. Jaaku, illit siullermik skizofreni nassuialaarsinnaaviuk, sunaana nappaat? Tassa tarnilullunga, soorlu silalulerlunga, eqqissiveerullunga, taava taamaaligaangama soorlu ilaannikkut iisisariaqarlunga imaluunniit sinittariaqarlunga sivikitsumik, sinikkaangama aaqqittarlunga imaluunniit iisigaangama aaqqittarlunga. Taamatut. Aqqalunnguaq, illit aamma taamatut misigisarpit? Uanga misigisarpunga soorlu inuuniullunga, skizofreni misiginikuuara, ilaatigut tusaasaqarpunga piviusunngitsunik. Kisianni najugaqarfimmut oqaluttuunnikuuara imatut piviusunngitsunik tusaasarama tamakku piviusunngitsut tassa paasisippaanga. Naalliinnartartorujussuuvoq ilaanni piviusunngitsut tusaallugit, taavalu tarnilluni inuuniulluni iisartakkat alertariaqarlugit taamatut pitsaanerusumik inuuniarpunga. Qasunartartorujussuuvoq ilaanni skizofreni taanna nappaat. Tassa peqqarnitsorujussuuvoq nappaataani skizofreni. Qanga skizofreneertalerpit illit? Uanga 19 ukiuarsaat skizofreneertunngorpunga Danmarkimi atuarlunga. Højskolemi atuarutigerlunga 13-erama atuarlunga angusillunga. Taava anguseqqeriaraluarama tassani immaqa taaviarpallaarlunga ajortippunga. Taamani skizofreni atulerpara ingerlaannaq piviusunngitsorlugu tusaasat. Taamanikkut taakku piviusunngitsut upperakkit, kisianni oqaluttuunneqarama piviusunngitsut paasivakkit, tassa piviusunngitsuusut tamakku. Taanna nappaat peqqarnitsorujussuusinnaavoq skizofreni inuuniulluni. Naalliinnequtiga inunnguuserinnginnakku uanga, kisianni aqqusaagassarisimagakku sungiunnavernera taavalu aamma nuanniittarluni inuuneq, taavalu soorlu misigaluni inuuneq aserorsimasoq taamatut. Jaaku, illimmi qanga misigisalerpit? Tassa taamanikkut 90-ikkunni 90 aallartilaartoq qasoqqaarpunga taamanikkut Sisimiuni. Taava taamanikkut AIDSiliartariaqarlunga qaammatit pingasut taamatut. Taava nangeqqittarlunga, qasoqqittarlunga, pingasoriarlunga AIDSimiinnikuuvunga, aaqqamiinnikuuvunga marloriarlunga. Taava massakkut misigivunga taamanikkunni pitsanngoriartorlunga, qaangeriartorlunga taanna nappaat. Silaluttarnera qaangiukkiartuaarluni massakkut misigisara taamaammat. Taamatut ersinngitsumik innarluuteqarluni ulluinnarni inuuneq qanoq ippa? Tassa naalliunnartorujussuuvoq ullut ilaanneeriarluni taamanna misigisaqarluni silamiilluni taamanna ajorteriataarluni angerlartariaqarluni imaluunniit eqqissisimaariartariaqarluni taamanna misigileraangama tarnikkulluunniit timikkulluunniit misigigaangama. Aqqalunnguaq, illimmi ulluinnarni inuunerit qanoq ippa? Tassa saniatigut suliartortarpunga ullaakkut. Tamatigut suliartorniartariaqartarpunga. Taama imminut perorsarnikuuvunga suliartorlunga. Taava ullaakkut naapittarpunga ilaanni. Ullaakkut qanoq innerluta. Taavalu oqaluttuaralugu qanoq ullaakkut inuusimaerluta angerlarsimalluta. Taava sanaluttarput ilagut uagut soorlu suliaqakujulluta sanavitsinni. Taava Ullaakkut erfalerpaasini siimatugaat. Tassa taamatut. Taamatut skizofreneeqartarluni suut aporfiusarpat? Tassa skizofreneeqartarluni aporfiusarput soorlu ila. Soorlu bivirkningit. Kapisissimagaanni soorlu uanga misigisarpunga. Kapisissimagaangama ullut marluk pingasut bivirkningit sunniuttut. Uernalerlunga ulluinnaq. Ilaannikkut ulluinnaq sinittariaqartarlunga tassa nakorsaasunniummat. Kisianni siusinnerusukkut nakorsaat allaat atuallaakku ima bivirkningit sakkortusartorujussuugamik. Imaattoq soorlu kramperlunga tusaasaqarlunga. Kisianni allanngorpoq psykiaterimut oqaloqatigaakku taamatut taanna atuaa nakorsaat sapertuut allamut nuutsippat pitsaanerulerpoq taamaammat. Bivirkningikka qaqutiguulerput. Jaaku, illit aamma Aqqalunnguatut taamatut ulluinnarni aporfiit misigisarpigit? Siullermik taamatut misigisarpunga kapitikkaangama uernarnerujussuaq, eqisarneq, bivirkningeqarneq eqisarneq ila. Taamani misiginikuuara. Kisianni massakkut kapuutinga millinnikuugami misigivunga taamatut bivirkningeqarnera qaangiukkiartuaartoq taava eqisarunnaarlunga massakkut misigivunga. Tassami. Aqqalunnguaq, skizofrenernersi allanut tusarliukkaangassiuk inuit qanoq qisuariakkajuttarpat? Soorlu imaakkajuppoq ila unaana taama nappaatilik taamatuinnaq oqartoq. Soorlu uanga pisarpagut. Unaana ikiaroornartoq aserugaa taamatut nerusoq. Paasivagut oqallisaasarluta. Kisianni paasivara tassa taanna tanni ukiortaaq skizofreni aqqusaarsimagaa. Aamma paasitikkusunnartarpoq inuiaqatigiit ila sunaana nappaat atoripput imatuinnaq oqallisaaginnaatinnagu. Paasitikkujullugu nappaat taanna aamma oqitsuinnaanngitsoq. Tassami paasitikkusunnartarpoq inuiaqatigiit sunaana nappaat atoripput taamatut. Ilaannikkut qasunartarpoq soorlu unaana ikiaroornartumut aserugaa. Kisianni uanga napparsimalerama ikiaroornartumik piutikkaluarpara. Kisianni sivitsorneq paasivara tassa skizofreni aqqusaarsimagaa. Paasivara inunnguusunni taanna aqqusaagassarisimallugu skizofreni. Kisianni inunnguuserunngilaq aatsaat nitten tassa aqqusaaraangat paasivara. Skizofreni taassuma nappaatip aqqusaaraangat. Ilaanneeriarluni qasunartartorujussuuvoq taama misigisimalluni. Soorlu oqassagissoq kruusormiusinnaavoq. Ilaanni imminut paarisariaqartarluni allatut ajornarpoq. Innarluutilli arlaatigut avalassimaartinnissaa eqqarsaatigalugu arlaatigut iliuuseqartarpisi? Qanoq taassavarput. Aallaarsimaartarpugut soorlu, iqalunniarluta, aavarluta, nuannertoqaaq, atormaannaatit iqalunniarpugut, uatippallaanngitsukku tikippugut aavaarta, tussiuarput. Nuannersorujussuuvoq aamma tarnigut ilaa soorlu nipaatsorsuarmik inuilaarsuarmik pilluni eqqissinartorujussuuvoq. Soorlu katsorsaatippajaartaamik taasinnaavoq. Jaaku, illimmi arlaatigut iliuuseqartarpit? Namminerneruama ila uanga massakkut. Taava eqqarsarpallaarneq ajorpunga, kisianni eqqarsaatigisarpara ila allatulli ilaannikkut pineqarusullunga ila. Soorlu makkua Aqqalunnguakkutut ilaannikkoriarlunga ila misigisakka ilaannikkut eqqarsaaterpassuit takkuttarput. Imaanna nappaat taanna aqqutigisaraanga taamatut. Tassami. Taamatut misigerusuttaraluarpunga ullut ilaannikkoriarlunga ila, ilaannikkut tarniluttarama ila. Kisianni aaqqittarlunga ullut ingerlaneranni nappaatiga qaangiuttarluni ila. Kisianni Ullut tamakkianngikkaluarluni taanna nappaat atortagara ila sakkortuallaarunnaarnikuugama massakkut nappaatiga kisianni taamatut misigileraangama kamannerujussuit, kamassaqarnerujussuit tikittaramik. Soorlu oqaasinnguarluni kamaatigisarluni ila taava oqarfigineqaraangama ila arlaannik. Kisianni sivikitsuaqqamik misigisarpara taamatut ilaannikkut. Kisianni ilaannikkut sivisunermik eqqarsaatigisarlugu kamak ila. Qanoq ilillunga qaangerniartassanerlugu. Imaluunniit inoqatimma oqaloqatiginnikkut qaangerneqarsinnaanersorlugu taamatut misigisinnaallugu. Aqqalunnguaq, inuiaqatigiit eqqarsaatigissagaanni ersinngitsumik nappaateqarluni. Inuiaqatigiit tassunga nappaammut ilisimasakippallaarpaat? Uanga oqassagama iluani ukiut 42 skizofrenernikuuvunga. Paasissutissat ikittuararsuupput. Aamma paasivara kinaluunniit inuk taama nappaammik eqqorneqarsinnaavoq. Apeqqutaanngilaq kinaanersoq takkussinnaavoq tassanngaannaq. Soorlu uanga meeraallungali peqqissuusunga ila. Taama pilluartumik, misigisimavunga pilluartumik meeraagama. Taassumunnga nappaammik eqqorneqarama. Siullermik nakorsanik paarineqanngilaq. Paasiuminartippara taamanikkut sunaana taanna nappaat taama. Susungaana aamma sooruna inuunera asoortoq aamma taama. Inuiaqatigiit paasissutissallugit mikisuaraarsuarmik. Tassaqaluni iluani paasissusineqarpat. Mikisuaraarsuup paasissusineq. Kisianni paasitikkusunnartarpoq inuiaqatigiit sooruna Aqqalunnguaq taama napparsimaannartoq. Iluani paasitikkusunnarpoq aamma. Tassa taamatut eqqarsaatigaakku ikittuaraarsuit taanna nappaat soorlu skizofreni. Ilisimasaat mikisuaraarsuuvoq. Naggataatigut Jaaku, ersinngitsumik innarluutillit skizofreneertut allatigulluunniit innarluuteqartut arlaatigut kajumissaarsinnaavigit? Tassa oqaloqatigiinnikkut soorlu ataatsimiilluniluunniit ila soorlu katerisimaarluniluunniit oqaluuseralugu sunaana nappaatigivippoq ila paasitillugit qanoq iliortarnerput inuunerput qanoq ingerlasarnersoq timikkut qanoq artorsaateqartarnerput silaluttarnerput tarniluttarnerput inoqatigiit katerisimaalaarluni paasitillugit ila qanoq oqaluuserisassallugu taava inuk immersorneqartarami ila taamanna oqalunneqaraangami soorlu siumut ingerlariartarpoq paasitikkaangatsigit soorlu inuit oqaloqatigisat. Tassa. Aqqalunnguaq, illit skizofreneertut allatulluunniit ersinngitsumik innarluuteqartut qanoq siunnersorusussinnaavigit? Siunnersorsinnaavagut soorlu ila soorlu nappaat taamatut takkuttarpoq tassanngaannaq. Paasissusilaartut inuiaqatigiit taava tamakkua nappaatillit aamma inuunermi ilaa nappaat taanna akuerisaasariaqartarpoq aamma. Akuerinikuuara uanga kisianni ukiut taamaannanngormagit uanga ukiut inuuneq pitsaanerusoq imminut suliarillunga ila inuunera iluarsaanniarlugu imaanngilaq oqaannarsinnaanngilaq psykiateri inuunera iluarsoq kisianni paasivara nammineq inuunera iluarsinniartussavara. Tamakku nappaatillit taamatut aamma nammineq suliarisinnaapput inuunertik iluarsinniarlugu nammineq. Uanga eqqarsartarpunga uninngaannaraluarutta angusaqarnavianngilanga. Taama siunnersorsinnaavakkit imminnut inuuninnguartik iluarsaanniarlugu. Eqqarsartarpunga psykiaterimut oqarsinnaavara inuunera aamma nammineq inuunini iluarsinniartussaavara. Ukiorpaalunngorpakka nammineq taama ingerlallugu soorlu siunnersorsinnaavakka. Inuuneq pitsaanerusoq qinersisoq taamatut. Jakob Johan Mathiassen aamma Aqqalunnguaq Ramsøe, qujanaq tamassamut oqaluttuarsinnaagassi. Qujanaq. ersinngitsumik innarluutilimmik kinguaaqarluni qanormita ippa? Tamanna paasiniarlugu pulaartugut allat, tassa Paninnguaq Lennert aamma Lydia Johansen, oqaloqatigissavakka. Tamassa. Qujan. Qujan. Paninnguaq, illit siullermik 14-inik ukiulimmi erneqarputit, taannalu epilepseertarpoq. Siullermik epilepsi sunaana nassuiaqqaalaarsinnaaviuk? Aa, tassa noqartarneruvoq. Noqartarnerillu assigiinngitsorujussuupput, epilepsiit formit amerlasoorpassuupput. Ernerpit qanoq sakkortutigisumik ajorpa? Sakkukitsuarannguartut isikkoqarpoq. Pissutigalugu 5 sekundit, 10 sekundit missaannaani anfaldeqartarpoq sininnermini. Taava kisianni taakku annikikkaluartoq qarasaanut ima sunniuteqartigisarpoq. Oqqarluttorujussuuvoq immaqa tallimat arfinillit. Naa, sisamat tallimat ukiulittut immaqa oqaluttarpoq. Immaqaluunniit suli ukiukinnera kutattorujussuuvoq. Taavalu, qanormaa. Kinguarsimasorujussuulluni, paasinnittariaasaalu aamma kinguarsimasorujussuulluni. Tassa annikikkaluartoq taama sunniuteqartigisarpoq. Epilepseertartumik erneqarluni ulluinnarni suut unammillernartarpat? Unammillernartut annertusaqaat. Ullaakkut iternermi innarnissap tungaanut ulloq naallugu unammillernarsinnaasarpoq. Atuaraluaruniluunniit, sumiikkaluaruniluunniit, arlaannik pisoqariataarnertigut aamma sianertoqariataartarpoq. Soorlu atuarfimmi kamassimappat. Sila aamma apeqqutaasarami soorlu. Sila ajorsimakujutsillugu aamma silakujutsillutik kamassaat qaffaqqajaasinnaasarpoq. Taava ulloq pikkunalaartarpoq taamaatsillugu. Ernerpit immikkut pisariaqartitai suuppat? Ernerma pisariaqartitai soorlu assersuutigissagaanni, 15-inik ukioqalilerpoq, suli kigutigissarsinnaanngilaq nammineq. Atisalersortarpoq, nammineq atisalersorsinnaagaluarpoq, kisianni torersagassaasarput. Massakkut aatsaat qanittumi uffarneq nammineq uffartalerpoq. Pisariaqartitat annertusartorujussuupput. Taavalu illoqarfimmi soorlu pisussappat kisimiitsikkusunneq ajorpara. Una noqartarnerminik puujutuujugami. Taava ikaarnialeruni marseqqaarneq taanna puujorpagu. Taava ikaageriataaginnavillunilu ilaa ulorianarsinnaammat. Kisimiitsinni sapingajattarpara illoqarfimmi naa angigaluartoq. Anaanaavutit kisimiittoq, taamatullu innarluuteqartumut meeraqarluni ulluinnarni qanoq ikiorneqartartigaat? Massakkut pitsannguallannikorujussuupput, kisianni soorunami suli pitsanngortikkusunnarsinnaagaluarput. Atuarfimmi støtteqarneq ajorpoq. Kisianni ilinniartitsisut soorunami taakaniittarput. Taava atuarfimmi isoraraangami Ivimmiittarpoq, ornittagaq Ivik. Tassani støtteqartarpoq. Taava kisianni støttit allanngorangaatsiarnikuugamik taakku pisariaqartitaanut tunngasunik iluamik ingerlasoqarpallaannginnikuuvoq aatsaat massakkut. Iluaallamilaartorujussuuvoq støtti sivitsorami. Erneri atuartuuvoq, atuarfimmilu atuartuni allanit aamma qinngasaartittarsimalluni. Ilinnut erninnullu qanoq tamanna misiginarpa? Ernera nuanniilliungaatsiartarpoq. Angerlaraangami soorlu qinngasaartissimalluni. Qialluni isertarpoq tamatigut. Una aamma paasinnittariaasaa allaagami. Taavalu soorlu pissusaa sakkortoriarsinnaalluni soorlu kamariataarsinnaasarpoq illoqarfimmi imaluunniit pissusilersorsinnaavoq qanoq timini ilaa imaattoruusaarlugu. Taava meerarpassuit isumaqartaramik niaqulaartuusoq. Amerlasoorpassuit niaqulaartumik taasarpaat. Taanna inuttaata nuanniilliutigisorujussuuaa. Taamaattumik paasitikkusunnarput angajoqqaarpassuit meeqqaminnik oqaaqqissaarinissaat, innarluutillit taamatut pisassanngimmata, angerlarsimaffimmi pikkunareersut misigisagut qaavatigut qallertaramikkit annertuumik assut angerlarsimaffimmi sunniuteqartarput. Lydia, illit ernguttat arfineq-marlunnik ukiulik paarisarivat. Siullermik oqaluttuarisinnaaviuk qanoruna ersinngitsumik innarluuteqartoq? Arfineq-marlunnik ukioqarpoq, Tusilaq inunnguusimini, inorluni inuunikuugami qaammatit pingasungajanni. Taava allisseqqaarlugu paasisimagami paasivaat Tusilartuusoq. Taava ukiut taakku ingerlaneranni pingatsissamaalersoq suliaritippoq tusartaatinik ikkussiffigalugu. Taavalu aatsaat ukiut marluk pingasut matuma siorna noqartalerluni. Arfineq-marlunnik ukioqaraluarluni pingasut sisamatut ukiulittut pissuseqarpoq. Ingerlavoq tassami. Pingasut sisamanik ukiulittut. Qanoq taasarpaat. Ingerlavoq arfineq-marlunnik ukioqaraluarluni. Soormitaava una tigusariaqarsimagissi? Arnaalu oqaloqatigiissutigisarakku uanga oqaloqatigiissutigalugu paarisinnaanerlugu aallunniarnerani ikorfartugassaammat, arnaatta, tassami pissutsit assigiinngitsut tunngavigalugit, alloriassappat oqaatsinik ilikkagaqassappat ingerlassappat, arnaa oqaloqatigiissutigalugu paariumavara. Killeqanngitsumik. Una pissutigalugu inerisagassaammat, kaammattugassaammat, alloriartinniaraanni. Qujanartumik arnaa akuerisimavoq. Ilutsinnilu taanna oqaloqatigiissutigalugu iliuuseqarsimavoq. Massakkullu akuerisaanikuulluni paarinngallartussatut killeqanngitsumik. Erngutarsi tigugassiulli ulluinnarsi qanoq allanngorsimatigaa? Inuunitsinni uanga aamma taanna sillimaffigereersimavara, nalunnginnakku una suliassaq qanoq annertutigisoq, suut tamaasa ingalassimaffigalugit ipaaraallarsimavarput uagut. Una salliutillugu meeraq. Taanna angajoqqaajusutalu ilaquttat tamanna paasivaat, arlaannut killeqartariaqarlunga pissutigalugu aallutassara pingaartitara salliutikkakku alloriartikkusunnami. Paninnguup ernera assigalugu ernguttat aamma arlaatigut qinngasaartittarpat imaluunniit assigisaannik nalaataqarnikuuaat? Ataasiarnanga ataasiarnanga imaluunniit ataatsimik misigisara sakkortooq taannaannaanngikkaluartoq. Sungiusagassaq arlariugami uunga meeqqamut nammineq aneerniarnissaanut eqqatsinni, akulerunniarnissaa inoqataanut, meeraqataanut, ataatsimik eqqatsinni aneertoq. Nuinngeriarmat alakkarlugu meeraqataasa arlariullutik. Tusartaataa peeriarlugit, nasaa taseqqamut miloriuteriarlugu marrarmik kiinaa illaruaatigalugu inuttaa nikeriarsinnaanngitsoq tassa inerterigaluartoq naammattoorakkit, kamaammigaarama, nilliasariaqarlunga, immaqa tupatsikkunarakkit meeqqat kamaammerninni taama ernutara pineqartoq. Qimarrapput, ilisarinngitsoorpakka kikkuuneri. Aamma nooqqammeratta tassani inigisatsinni eqqatsinni aneeqqaartalermat. Inuttannguaq ullut siulliit sinnarluutigivaa, eqqartortarpaa, tamakkiisumik oqaluttuarsinnaanngitsoq. Uanga nammineq aanatut qanoq oqaluttuariaasia nalunnginnakku nuannarinngilaa. Aamma inersimasuulluni nammineq taamatut pineqartoq qanigisaralugu eqqarsarnartoqarpoq, sooq taama iliorneqassava. Ila sooq. Soorunami ullut siulliit sinnarluutigalugulu aliasuutigivaa. Naggataatigut angajoqqaat allat ersinngitsumik innarluutilimmut qitornaasut arlaatigut kaammattorusussinnaavigit? Una assersuutigalugu nammineq ernutara, meeraq ernutaqqaataalluni meeraqqaataammat, angajoqqaat nalorsarnermikkut ikorfartueqataanera, nalorsartut taamatut saaffiginnissutigisarsimagaluarpaat. Taava nalorsarunik ikiortissarsiornissaq, kimut qanorlu ilioruni pitsaaneq. Una pivara, taamatut innarluutilimmik meerartaqarluni oqimaattut aqqusaagassaagami artornartut oqilisaassillunga uanga tigunerani, ikorfartuillunga angajoqqaanut alloriartissimapput ikioqatigiinnikkut. Innarluutilinnut taamatut atugaqartuulluni maqaasinartarpoq. Taamatut innarluutilimmik qanoq sumi naapittarpaat sukkut oqilisaassisinnaavugut, kina saaffigisinnaavavut, pisortat aqqutiginngikkaluarlugit qanoq iliorluta saaffiginnissutigisinnaavarput ikiorneqarnissamik. Soorlu una aamma pivara paninnguaq kisimiippoq. Anaana kisimiittoq. Nukipparujorujuit tassani atorpara. Tapersersueqatigiinnissaruna pisariaqartartoq qanigisani. Nalunngisat imaluunniit amigaateqarnartarpoq, tapersersorneqarnissaq kimilluunniit. Paninnguaq illit. Angajoqqaat allat ersinngitsumik innarluutilimmik qitornallit arlaatigut kajumissaarsinnaavigit? Ammanerunissarput. Ammanngikkuttaaq, nukippassuit atukkagut annertusiartuinnassagamik. Uanga misigisimavunga massakkut ammariartuinnarlunga. Ammariartuinneralu ilutigalugu nukissakka annertusiartornerusut. Qasoqqasarnikka annikilliaq qanoq. Qasoqqasarpunga assut. Nikallunganermut pulaqqasarpunga siornatigut qanittumilu amma. Kisianni ammariartornera ilutigalugu assut oqiliartortutut misigisimavunga. Ammanissaq tunuarsimaarnani, tunuarsimaarnikorujussuugama uanga sivisuumik. Tunuarsimaaraanni angusassat anguneqarsinnaanngimmata. Ammasumik sumulluunniit saaffiginnikkaanni kommunit, peqqissaaviit, inuinnaat saaffigigaanni ammasumik toqqartumik oqaatiginissaa taanna pingaaruteqartartoq paasivara. Taanna atoqqunarpoq angajoqqaaqatinnut toqqortuinnarata, ammasumik oqaloqatigiissutigisarnissaa taanna. Paninnguaq Lennert aamma Lydia Johansen, qujanaq aggerlusi oqaluttuariartorsinnaagassi. Eqqaalaassavara tamassa ataasinngorpat tulliani Taseralimmi studiaqarluni aallakaatitsisalissammat. Taakkuuppullu unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, unnussiorluarisi.